Selamat kitai betemu baru ba cherita empulu kitai ke sekali tu. Lalu kitai nampung iya ke ujung agi berengkah ari tusun 181. Dampan enggau bala iya nyau nadai utai nekul sida iya agi laban tanchang jari sida iya udah diketas, udah dibuka magang. Lalu pia mega sengkerung wi ke ba rekung sida iya udah mega diketas semua. Lansam nadai ati ngasuh bala iya munuh sida nya laban ku iya enda pan ne munuh mati meh sida nya laban sida ke nyau enda tentu ulih bejalai deh. Ka meh sida iya angkat ka mindah ka kini ka kini semua tang meh ati sida iya din endang sigi ka mulai kediri ke rumah sida iya. Tang ga sida enda ulih bejalai deh. Tak nyau bebelat sebelah nya dia ku sida iya lebuh ke ngangkat kediri bangan udah nadai daya agi bejalai sida nya tadi. Nyadi diatu kitai ngelengka ke sida nya enda lama ngambi sesempa rampang pinang. Tinggal ke kitai segigi tangga sekali meraka kelambang singkang. Kitai ngenang sida meribun ke nguji deka belampat ke kijang ke dipeda sida yayan ba ujung tanju mua rumah. Bendar meh sida iya ku jerita nya deka ngulih ke iya tang menda ulih ha. Taja iya baka ke jinak endar. Nyu baka kijang tupi iya kadang-kadang ne. Iya murah ka nangkap iya nyau ge ngelichut ga iya nya tadi. Nyau kelama-lama dah dia dikijang nya tadi lalu terus belanda ngagai babas tunga ngagai punggang rumah kin ke lalu ngujung ke lalu nadai da peda sida iya agi. Neh lalu nyau meh nya kini kijang nya tadi dah. Iya ke nyau lesap ke babas kin. Nya alai meda kijang nya nyau nadai da peda agi dia deh meribun lalu mai bala iya pulai ke rumah. Sereta iya nya tadi datai dalam rumah dia deh meribun meda sida serumah kana enggau begau ke kijang nya tadi. Nyu chapuh sida nya nyu begau sida iya ngerara api ba bedilang meribun. Aaa meda utai baka nya tadi meribun perlu ngeruntu kenu iya belanda ngagai ruai iya kiya ke. Datai iya dia peda kenu sida iya tadi sida serumah nya nyu selalat kin kitu ke nyu begau meh sida iya nyu macam nyu nyerawah meh nya kedua iya tadi. Sida iya nguji ka madam ka api iya ke benung mau bendar makai antu pala ke deketas lansam tadi. Bisi meh kedua sida serumah nya tadi ngambi ai ngangkut ai ari bilik meh nya. Tang barang daya meh sida iya nguji ka madam ka api nya tadi. Au awak ke bisi kena nanjah api nya ai nya tadi laban api nya benung mau dah. Meda utai baka nya dia meribun lalu nyeruh kenu iya. Sapa-sapa murang ke berani amat ne ngereja utai tu. Pia ku iya. Tu sigi pengawa munsuh tu udah datai ba rumah ba menua kitai ditu. Sedia kitai ambi senyata kita, sangkuh kita, duku kita. Diatu anang tangguh agi. Pia ku Meribun meradak ke nyawa iya ba tengah-tengah orang ke begau ka madam ke api ba bedilang ain tadi ke makai antu pala nya deh. Aaa ninga nya tadi dia semua pungka lelaki ba rumah nya tak lalu begiga ke sereta ngambi senyata sida iya. Sembarang ke agi deka ngerara api ba bedilang nya tadi dia meh sida iya. Lebih agi sida ke indu-indu deh bunsai kai ngagai api nya. Tang taja pen sida nya ngemendar nya deka madamka api tang enda ulih. Nyu ngasuh api nya nyu baka ke detiup. Ngasuh iya mau agi tadi. Nya mutai dia tenyu bebau urum au laban asap antu pala ke nempa api ke ba bedilang nya tadi nih. Nadai meh api nya tadi enda ulih rara sida iya laban maya nya sigi benung tengah hari raya. Iya ga menua nya tak benung kemarau. Ukai tak kemarau pia-pia. Kemarau panjai lama nyu bebulan-bulan sida di menua nya nadai kala tinggal ujan. Meribun endang nemu munsuh sigi bisi datai deka nyerang sida iya. Tang dini alai sida nya diatu. Pia ku runding iya. Nama deh sida serumah iya tadi. Tunjuk begau meh sida iya deh. Pia begau irau ke munsuh tak nyerang ngenyit sebarang maya lalu pia mega sida iya begau deka ngerara api ke nyau ngerampit makai gelegar ruai tadi. Rara enda ulih rara api nya. Meda baka nya dia sida ke deka ngerara api nya tadi lalu ninggal ke api nya sida iya nyudah ibuh ke nya agi. Sida ke indu lalu berengkah bekeruh ngiga anak diri empu. Bisi sekeda nya tadi lalu terus rari ke babas kin sida iya ari ujung bilik deh. Sida iya rari. Sida ke lelaki lalu selalat ga baka nya tadi meh begiga ke senyata ke dikena sida iya bebunuh. Ang kitai diatu ngena lansam enggau bala iya. Laban tubuh sida kena mayuh semina 20 iku aja. Nya alai sida lalu ngatur diri nitih ke dipadah ke lansam dulu tadi. Rumah Meribun tu nadai bekuta nya alai pemindah sida iya mansang ngagai rumah nya beketu ko runding atur sida lansam tu tadi. Nyadi nibung tu iya nya ngulu ke bala iya enda terus mansang nengah jalai penai tang meh sida nya tadi mansang nyelingkut nengah babas ari ujung puting rumah ari ili. Lalu pia ga ubau ke ngulu ke seraban agi lalu nengah babas ngelih muak ari ulu. Semina lansam pati enggau kudi mansang nengah jalai penai lalu terus ngagai tengah laman ba tengah-tengah rumah. Nya meh meribun enggau sida serumah ke ngipa penatai munsuh endang nganti dalam rumah aja. Mayuh sida nya tadi bediri sebelah tanju ke ka meda munsuh, ka beratika penatai munsuh. Perening sida ngagai jalai penai nadai ga munsuh datai dipeda sida iya. Aaa kitai diatu deh ngenang sawing anak labuk ke diasuh lansam niki ari ujung bilik lalu nyelup atap perabung rumah meribun nya tadi. Iya endang dulu agi ari bala mayuh ensilup nengah babas muak ari puting rumah nya setak ulu. Datai ba ujung bilik rumah nya tadi, dia dia meda bala sida ke indu indu enggau anak mit tadi nyu biri-irit ngerari kediri kin ke dalam babas ke dalam kampung ujung bilik kin. Nya meh sida nya tadi tepeda ke sawing sida lalu beterauh nyabak minta kasih ke iya enda munuh sida. Oh enda ke munuh kita deh. Rari meh kita ngidup kediri. Jampat ke kita rari enggai ke kita mati lagi. Pia ku sawing madah ke sida iya. Udah nya dia sawing tadi lalu mutar kediri iya lalu niki tanju tanju bilik orang ba pala tangga. Ari nya iya tadi lalu bepaut niki atap lalu meragau ngagai perabung kian ke. Datai ba perabung iya lalu nyelup atap mindah iya ari atas bilik orang ke ba pala tangga dia sawing lalu belanda nengah tulang perabung. Datai iya ba tengah-tengah rumah selup iya baru ga rumah tadi. Mindah ari nya, iya lalu napatka perabung puting rumah nya. Datai dia selup iya baru ga. Aa udah nya baru Sawing lalu terjun ke tanah iya udah nya. Nyadi sida meribun ke ngipa penatai munsuh sebelah tanju enggau ba pala tangga ne tadi. Nadai mih sida iya nemu rumah nya tadi nyudah dempa api. Tang meh sekali sida iya merening ke perabung kin peda kenu api enda nemu agi. Tanyu naka iya penyadi-nyadi uma ka ditiup ribut tengah hari nya tadi. Benung sida begau ngerara api ke makai rumah, dia sida iya meda orang tiga iku mansang ngagai rumah nengah jalai penai. Nya meh bala meribun tadi nyau enda nemu ngereja utai agi. Pia sida iya irau ke rumah angus kalai indu nembiak sigi ditetapka mati retung laban api. Lalu pia mega sida iya entadi nyau ngiga jalai nyatup munsuh ke udah dipeda sida iya datai taja enda mayuh ka semina tiga iku aja dipeda sida iya. Aaa benung sida ke agi beselalat sebelah tanju nya tadi dinga kenu payung orang nuntung ba kaki tangga. Tu raban sida ke dulu ke nibung. Enda lama udah nya dinga betekalau ga panjung orang muak ari puting rumah ili ne tadi. Sida tu betuai ke ubau enggau sawing iya ke udah terjun ari perabung tadi udah ka nama nya nyelup rumah nya tadi. Laban iya nya udah nya terjun iya ari atas nya dia iya tadi lalu begulai betampil enggau bala sida ubau ke nachah ke ari puting setak ari ili yen tadi. Nyadi tiga iku orang ke dipeda sida meribun mansang nengah jalai penai yen tadi pan lalu manjung sida iya. Nyadi sida tiga tu iya nya Lansam, Empati enggau Kudi. Api ke makai rumah nya nyau enda ulih lali agi. Nya alai sida ke deka nganti sebelah pala tangga enggau tanju tadi lalu terjun rari ke tanah magang. Bala nibung enggau bala ubau ke deka niki ari kedua-dua puting rumah nya tadi enda nyadi laban nyu narai agi mensia dalam rumah. Engka bisi ga iya ke siku dua kini iya kena sempat enda dapat orang ke nyu tuai enda ulih ngerari kediri. Nadai meh sida nya sigi teretung meh sida nya empa api. Rumah ngenyau angus. Nama deh nyau belaban meh sida sebuat dia ku cherita enggau pangan diri. Nyau bepantap meh sida iya tadi munyi ke nesap tubu payan. Betumbuk meh sida tadi munyi ke nutuk lesung garam. Bala meribun laban ke enda nyadang penatai munsuh. Bangat maya nya tak tengah hari raya laban sida ke nya tadi satu sida ketegal ke temu kiruh deka ngulih ke kijang. Nya alai mayuh nya tadi nyau enda tegiga ke senyata kena bebunuh. Nyadi bala lansam laban endang chukup ngering diri lebih agi sida ke nembiak kena ransing ati ngayung ati anak lelaki. Ransing meh sida iya lebuh ke bebunuh nya tadi. Meribun enggau bala iya nadai tentu ngelaban iya ke bendar. Bisi kedua laban ke nyenda tegiga ke duku pengayau deh. Tak sebarang utai, tak sebarang senyata, sebarang duku meh dijapai dikena bepantap. Dini nya ulih ngelaban orang baka nya. Api ke makai rumah tak sekejap mata peda kenu rumah meribun lalu retung angus laban api nya tadi. Nyadi bala meribun endang nemu sida iya nya tadi enda ulih ngelaban nya alai mayuh bala sida nya tadi terlalu ngerari ngebu kediri ke dalam babas kin. Tubuh bala meribun makin lama makin mimit semimit. Nyau ke lama-lama udah nya ku jerita bala meribun iya ketunga ari puting rumah ka besatup enggau ubau enggau bala iya pan nyejarai sejarai baka lantai para penyalai ikan nyau jarang baka padi ke nawang belayan. Meda munsuh kira ke nyu nadai agi ngelaban dia Ubau seduai Sawing lalu mai bala seduai iya ngesah bala nibung ke ba puting setak muak ari ulu. Laban dia agi mayuh munsuh tu betugung belaban enggau bala sa nibung tadi. Nyadi Lansam begulai enggau Empati seduai Kudi agi betachah ba tengah laman ba tengah-tengah rumah nya dah begulai ngelaban bala meribun iya ke ngetan ba tengah-tengah rumah tadi. Dia munsuh ke betuai ke meribun enggau bala iya kira sepuluh iku agi meh belaban enggau sida tiga nya tadi. Bisi ke melinga nama nya mengelima iku bala meribun tu udah betegaring ba tanah dia. Lebuh ke mansa lansam ke benung bepantap dia, Lansam lalu ngasuh Ubau seduai Sawing tu ngesah nibung enggau bala iya. Iya ke agi bendar belaban enggau bala Meribun ke gigih bendar ngenan ba jalai penai. Taja sida iya nya mayuh udah mati tang sida ke agi idup ka bisi ke puluh iku. Endang tengah rengka ulih sida iya belaban enggau bala nibung ku jerita wai. Nibung endang tak baka ke jenuh iya. Enda tentu ngelaban iga. Iya nya enda entu bepantap belaban enggau bala sida meribun deh. Iya tak baka ke ngelak ke bala iya. Iya nya tadi. Iya nemu bala iya endang sigi enggau engka ulih meh bepantap maya nya. Peda iya sida nya tadi enda ngirau ke ati iya sida nya laban tebal agi sida nya agi nembiak ne benung kering. Agi kering. Agi tegar sida nya ke betachah enggau munsuh. Semadi munsuh nya siku dua ke rari tepawah nuju iya tadi, nya ke ditajar tajar nibung enggau duku iya. Enda lama da nya tadi peda datai ga bala ubau enggau sawing ari ulu nyin tadi neh. Datai dia lalu enda chechamang lalu besatuk enggau bala munsuh Kandang udah bebendar belaban enggau nibung enggau bala iya. Nya nya munyi iya ba tusun ti ke 181 tu. Jadi anang anang guai berumban kitai ninga jerita tu laban ti iya panjai agi jampat agi iya tembu ila. Nya nadai agi cherita ninga kitai ila enti empulu tu nyudah ambi iya. Tu nyunda jauh dai da pelaba ka aku empulu tu cherita tu. Engka tak pulai bala sida laki iya lansam nya tadi enggau bala bukai sa nibung sa ubau. Kada enda nya ka ambi iya dah. Enda nemu aku enda meh nemu enda nemu meh kini ku cherita nya bedau macha utai ku ujung ti andi iya. Semina aku tu ke sekali tu nya ngenatai ke iya ba tusun ti ka 181 aja. Au. Ya, nangka tu kitai begulai ke sekali tu nganti kitai ke betemu baru ba tusun ti ke 182. Mupuk ku au. Bye bye.